Шупашкарта штраф лапамӗ уҫӑлчӗ. Кунта юраман ҫӗрте лартса хӑварнӑ транспорта тата инспекторсем туртса илнӗ машинӑсене илсе килӗҫ. Штраф лапамсем ҫӗнӗлӗх мар. Вӗсем унччен те пулнӑ. Темиҫе муниципалитета пӗрре ӗҫленӗ йӗркене пӑсакансем йышлӑ пулнӑран татах уҫма тивнӗ. ГАИ сотрудникӗсем тытса чарнӑ машинсене Шупашкар районне и Новочебоксарска паян хӑваласа каяҫҫӗ. Штраф стоянкӑсем унта пур паянхи куна. И ҫавӑн пирки те ӗнтӗ питӗ хӑвӑрт администраци хули ҫавӑн пек йышӑннӑ, чтобы хӑвӑртрах хотя бы временно штрафстоянка ҫак пирӗн территоринче, ОАДОРекс территоринче организовать тумашкӑн. Хӑшӗ-пӗри машинӑна юраман ҫӗрте е ҫул ҫинчех лартса хӑварать. Ку ытти транспорта уйрӑмах юр хыракансемпе ҫӳп-ҫап пуҫтаракансене кансӗрлет. Енчен те автомашина ҫул ҫинче хуҫасӑр 15 минут ытла ларсан ӑна эвакуаторпа илсе кайма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех инспекторсем ӳсӗрле руль умне ларакансен, правасӑр ҫӳрекенсен транспортне туртса илме пултараҫҫӗ. Кун пек машинӑсене те штраф лапама илсе каяҫҫӗ. Паянхи куна паркра пӗр харӑс 45 автомобиль лартма пулать. Пӗр талӑкшӑн 1036 тенкӗ тӳлемелле. Машинӑшӑн кулянмалла мар, кунта ӑна шанчӑклӑ сыхлаҫҫӗ. Темле тӗрлӗ ҫын та пур. Хӑш-пӗр чухне вӗсем тем более ӗҫне ӳсӗрнӗ ҫынсем ҫакӑнта кӗме пултараҫҫӗ, чтобы ҫак случайсем ан пулччӑр тесе видеонаблюдение тӑнӑ. Кнопка тревожной сигнализации пур ӗнтӗ пирӗн охранӑна чӗнмешкӗн сторожсен. Вӑл круглосуточно ӗҫлет пирӗн. Штраф паркӗнчен машинӑна илсе каяс тесен автомобиль хуҫин автоинспекцирен илсе кайма ирӗк паракан хут илмелле. Шантару хучӗпе машинӑпа ҫӳреме ирӗк пур, штраф паркран илсе кайма вара юрамасть. Эльгер бульварӗнче вырнаҫнӑ штраф лаптӑкӗ июлӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлӗ. Каярахпа ӑна Лапсар поселокне куҫарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.